Una giornata infernale, non puoi sapere, sto impazzendo Tachicardia, tipo sacco di panico, ecco Così ho preso un po' di gocce Dieci, quindici forse Non avrei mai pensato di essere così forte io Mi alzo, mi vesto, esco torno Tutto un po' come un'automa Però, però, però sto bene, va bene, sì No, non sto fumando, no, no, no Due, tre al massimo Eh, chi mi ammazza a me? Flock sta un po' come un pazzo, sai Lui non è mica una roccia come me È diventato un altro cane, guarda, fa paura No, no, non sto esagerando Fa spavento, fa Mi ha messo giù Oh, oh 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 Grazie a tutti.